Joto khupor nai tongnai rao no phai kaham Bru TV digital media channel wo. Tini ni bo video wo chung khupor khnalai ma le, bo chini India haktor ni Jharkhand hatheh ni khupor sei. Bo Jharkhand hatheh wo taoh wo assembly election ong ye tong ou, chung joto si ye tongmo dei. Bo Jharkhand hatheh wo bosi sini bosi 24ma wo ni bo assembly election khe two phase bai khe se ong nai. First phase khe tini 13 November 2024, tini ni sal wo, akhe second phase khe bo 20 November 2024 bo sal wo ong nai. Khe first phase wo khe bo Jharkhand hatheh ni 43 constituency ni brouh rao vote rilai nai. Akhe bo second phase wo khe bo 38 constituency ni brouh rao vote rilai nai. Total bo 81 constituency se tong ou bo Jharkhand hatheh wo khe. Khe bo Jharkhand hatheh wo 2019 bosi yo assembly election ong phuh wo plai ongnai rao khe bo Jharkhand hatheh ni Jharkhand Mukti Morcha, bo keha political party, keha akhe Congress political party, akhe Rashtriya Janata Dal, bo political party ketham khe ong ye se bo 2019 bosi yo Jharkhand hatheh wo government kha ou. Khe abo dei khe taoh wo bo bosi sini bosi 24ma bosi yo le sbo plai ong no abo nai nai bari khe tini interesting ong nai. Buskang bo 23rd November 2024 bo sal bo no bo Jharkhand hatheh wo assembly election ongma mani bo abo tini tuki yag nai, bo dei khe ye taoh wo jora wo schedule khe tong ou. Khe bo Jharkhand hatheh wo taoh wo bo assembly election wo tini bo BJP political party rao kma kau ri phi ye tong khe, abo rao no chung tini nai ye nai khe, bo BJP political party rao bo dei khe kau ri ye tong ou, BJP political party se Jharkhand hatheh wo plai ong ye phai ha hing khe, taoh wo phathar ha ni, phathar haktor ni brouh rao, akhe phathar ni brouh Jharkhand hatheh wo phai ye, Jharkhand ni tribal broi rao bai no tini la ye, akhe boro wo ndei tini tribal broi rao ni mmung wo ha rao pai ye, akhe yakgu khe brao ni thing yo tini transfer khe lama abo no mthaoh ye khui nai, bo dei khe BJP political party tini kau ri ye tong ou. Abo kau no kathing ye se taoh wo bo assembly election wo tini bahcha ye tong ou BJP political party. Khe bo chini India haktor ni Home Minister Amit Shah bo kauthai rao no tini srai srai khe sa ye tong ou. Akhe bo Jharkhand hatheh wo pho no bo dei khe tini bangkuh Bangladesh haktor ni brouh se tini phai ye hah ye tong ou. Tini bo Bangladesh haktor bai le ha ari sore kláilai ya Jharkhand, are hing phuh pho no tini poila khe West Bengal wo phai ou, akhe West Bengal ni ching yo khe tini samung rtuh ye Jharkhand hatheh wo thanngpai ou. Khe bo dei khe ye Jharkhand hatheh wo ni tribal broi rao no phil ye la ye, abo ni deing yo tini ha rao tini transfer khe la ye tong ou. Bo Bangladesh haktor ni brouh rao, akhe tre tre phathar ni brouh, bo dei khe ong ye tongmo bari khe tini bo issue ktor khe ong ye tong ou taoh wo Jharkhand hatheh wo pho no. Abo bo panda taoh wo BJP political party bo kau no tuisa ye sa ye, taoh wo bo assembly election wo tini bahcha ye tong ou. Buskang wo sbo plai ong thao khe nrao le ma tong tola wo comment section wo comment khe man rao joto no si sa maksa ou. Khe bo dei khe tribal broi rao no taoh wo bo phathar ni brouh rao tini phil ye Jharkhand wo tini brao no tini la ye abo ni deing yo se tini ha rao tini transfer khe la ye tongmo. Abo bai solai nang nang chini Tripura hatheh wo tini bo dei khe problem ong ye tongmo ma, bo khaukchuimo ma chini Tripura hatheh wo pho no chung joto tini srai srai khe nuh ou, chung joto chini Tripura hatheh wo tongnai rao le tini sipaimo are hing ye tini ma choung ou. Bo dei khe chini Tripura hatheh wo ni tini tribal broi rao bari khe tini tikna ong nai nang ou, buing baithang ni brouh rao no tini khosai la ni skang wo. Taoh wo gbangma bo dei khe chini Tripura hatheh wo ong ye tong ou je tini sini krung, akhe je tini khorang no muhsang nang ongnai rao sroh se bo dei khe buing baithang ni brouh bai tini kayag pai ye thanngpai ou tini chini tribal ni broi rao. Khe bo dei khe mo ma rao chini tribal ni broi rao khasi ni nang khna, are hing ye ma choung chini brouh chini baithang no tini naikhlai nai nang khna, tini baithang ni mma baithang ni no tini nai nang ya mani, tini bo dei khe buing baithang ni brouh no tini la ye thanng khe baithang kma naima wo tini hakcha ye tongnai ya. Bo dei khe tini chotma rao phai ye thanng ou. Recently taoh wo chini Tripura hatheh wo pho no bari khe tini controversy ong ye tong ou, bo no tini uang khe mmung sa ya ni sei. Tini chini Tripura hatheh wo tini keha bo celebrity bo dei khe buing baithang ni brouh no tini la ye thanngnaiha, bo dei khe ye taoh wo chini Tripura hatheh wo pho no tini bari khe controversy ong ye tong ou. Nrao joto pho no sikhna are hing ye tini ang ma choung ou, abo sbo tola wo comment section wo comment khe ma sisa ma kabo phi ou. Khe tini chini bo Tripura hatheh bai bo Jharkhand hatheh bai tini solai nang nang khe ma khupor ongmo ni baoh panda wo Jharkhand hatheh ni khupor nrao joto bai tini salai ye ma khnalai mi sei. Khe bo khupor no nrao mchisuh yagmo ma rao tong khe tola wo comment section wo comment khe sungmai ou, ang abo ni reply ri nai sa nai. Akhe taoh ni jora bo video no like ri ya khong khe bo keha like ri di. Tola wo je maha comment khe di, nrao ni keha comment, nrao ni keha like rao khe sang pha tre bo dei khe hama nang ni khupor rao no thung ye nrao joto bai salai ma wo kha bahcha ou. Akhe tini ni bo video last no malai phi na tre keha video wo tre khupor kta rao chung nalai phi na.